Зөһрә менән Алдар. Беренсе кис. Бала саға атаны ата тип белер, йәш елкенсәк ҡарттарҙы ҡәҙер итер ине. Аҡһаҡалдар йыйындарҙа һүҙ һөйләр, кәңәш бирер булһа, һис кенә лә бүлдермәй, ауыҙын асып йотлоғоп тыңлар, ата-бабалар һүҙен күңеленә һеңдереп кенә ултырыр ине. Ни өсөн тиһәң, күп йылдар буйы йыйыла килгән тәжрибә, ғилем урынын алып торор ине борон. Ил ағаһы булыр ирҙәрҙе илгә баш итеп һайлар булһалар, был бер ҙә ыҙғыш, янъял тикшереп йөрөр өсөн эшләнмәй ине. Һайлап ҡуйған баштар ҙа яманатын сығармаҫ, үҙен түрҙә ултырған түрәгә һанамаҫ, бары тик килгән афәттән илде ҡурсалар, яу килгәндә яу ҡайтарышыр, мал тыуарға ҡош-ҡорт баҫышһа, януар менән алышыр, ен-пәрейҙәр йөҙәтһә, улары менән дә көс һынашыр батыр булырҙар ине. Үҙебеҙҙең боронғо ете ырыу йолаларын, ата-бабаларҙың ғөрөф-ғәҙәттәрен, барын-юғын артыҡ тәфсирләп, ялҡытып ташламайым һеҙҙе тағы. Булмаһа, үҙебеҙҙең ата-бабанан ишетеп ҡалған боронғоно ғына баян ҡылайым. Ҡартайған көнөндә шулай бала сағаһыҙ ҡалыу, нәҫел ырыуын ҡороу бик аяныс икәнен үҙегеҙ ҙә беләһегеҙ инде. Бына шулай, оло йәшкә етеп, япа-яңғыҙ тороп ҡалған үҙебеҙҙең ырыу башҡорто Аллабирҙе атлы арҙаҡлы бер батырҙың күргәндәрен һөйләйем әле һеҙгә. Был шулай, ир уртаһы етеп, мал-тыуарынан бихисап түл йәйҙереп, бәҫле генә үлъя туплап, донъя көтөп ятҡанда, уйламағандан, көтмәгәндән башына бының ҙур ҡайғы төшә. Күңеле ятҡан бисәһенән дә, етеп килгән 3 улынан да яҙып, берҙән-бер көн япа-яңғыҙ тороп ҡала был. Ҡайғы-хәсрәттәренән һарыға һабышып, донъяһына ла ҡул һелтәп ҡуя. Мал-тыуарына күҙ-ҡолаҡ булмағас, улары төрлө ҡош-ҡортҡа юлығып, бар йыйған улъяһы туҙа. Бар тапҡан байлығы әрәм-шәрәм килеп, кәмей башлай бының. Күрше-күлән, дуҫ-иштәре быны тиҙерәк башлы-күҙле итергә уйлашып, бисәлеккә ҡыҙ ҡырҡын димләй башлайҙар. Күпме генә өгөтләп, димләп ҡараһалар ҙа, был ылғый ытырғанып, серәшеп килә. Бер ҙә ыҡа килмәгәс, ахырҙа үҙе лә миктәп бирешеп китә. Әгәр ҙә мәгәр шул мәлде изге пәйғәмбәребеҙ ярҙамға килергә ашыҡмаһа, ул шулай ҡайғы эсендә донъя ҡуйған булыр ине. Көндәрҙән бер көндө, шулай иртәнге намаҙын бик тә ихлас уҡып алғас, бының күңеле иләҫләнеп, баш һуҡҡан яҡҡа ҡырға сығып киткеһе килә. Башына ҡылт итеп шул уй төшөү була, тота ла атын эйәрләй һалып, сыға ла китә был. Атын үҙ яйына ғына ҡуйып, ашыҡтырмай ғына бара бирә. Хайуанының үҙ иркенә ҡуйғас, башын эйеп кенә, ара-тирә үлән ялмаштырып, атлай-атлай, хужаһын йәйләүҙән әллә ни алыҫ та алып китмәй китеүен. Көн төшкөлөккә етеп, был шулай уйҙарынан айный алмай килгәндә, ҡолағына сала-сарпы ғына булһа ла, ниндәйҙер ят бер тауыш салынып ҡала. Баш ҡалҡытып ҡараһа, бының күҙ алдында баштан-аяҡ ҡораланған һыбайлы бер батыр пәйҙә була. Өҫтөнә кейгән тимер күлдәге шау көмөштән ҡойолғандай күҙҙең яуын алып тора. Башындағы торҡаһы ла саф ҡоростан ғына икән. Биленә көмөш ҡынлы кәкре ҡылыс таҡҡан. Яурынына киреүле әҙернә йәйә, уҡ тулы ҡалъянын артҡан, ә уң ҡулына оҙон һөңгө тотоп алған имеш. Атланған арғымағы ла торғаны бер мал тарпаны. Эйәр өпсөнө лә йылҡылдап ҡына торған фирүзә ҡашлы,
шау көмөштән генә нағышланған икән. Ҡартҡа был батыр сәләм биреп: «Ҡайҙа юл тоттоң былай, Аллабирҙе?» тигән икән. Ҡарт был ете ят кешенең үҙ исемен әйтеп, һүҙ ҡушыуына аптырап киткән. Шулай ҙа тегенең сәләмен алып: «Минең исемде ҡайҙан беләһең?» тип һорай ҡуйған. «Белмәгән ҡайҙа?» тигән теге ҡораллы батыр. «Исем атыңды ғына түгел, мин һинең ҡайғы-хәсрәтең ниҙән икәнен дә шәйләйем. Бына һин минең буй-ҡиәфәтемә абайлап ҡына баҡ та, иңемдәге бөтә ҡорал-ҡорамалдарымды иҫеңә алып ҡуй. Ҡасан да булһа бер күрерһең әле уларҙы. Ә хәҙергә яҡындағы бер йәйләүгә атыңды бор да, үҙеңде күҙ-ҡаш менән көтөп торған ырыуҙаштарыңды күр. Улар һиңә бер кәңәш бирерҙәр. Шул кәңәште һин бер үк аяҡ аҫтына һалмай ҡабул ҡыл. Был әйткән һүҙ һиңә хаҡ мосолмандар атаһының ҡушҡаны булыр», тигән дә, атын ҡайыра һалып, атҡан уҡтай күҙҙән дә юғалған был юлаусы. Аллабирҙе ят кешенең был һүҙҙәрен ишетеп шаҡ ҡатып ҡалған. Был берәй әруахмы тиһәм, үҙ күҙҙәрем менән күреп, үҙ ҡолаҡтарым менән ишетеп, ҡара-ҡаршы һөйләшеп торҙом да баһа, тип аптыраған. Ахырҙа Мөхәммәт ғәләйһиссәләм үҙе еткергән Хаҡ Тәғәләнең яҙғаны шулдыр күрәһең, тип теге батыр ҡиәфәтендәге юлаусының серле һүҙҙәрен ысынға уҡ юрап ҡуйған. Шунда уҡ атынан төшә һалып, доғаһын ҡылған да, теге әҙәм әйткән йәйләүгә ыңғайлаған был. Йәйләүгә етер-етмәҫтән, ҡарға тубындай күп халыҡ йыйылып торғанын күргәс, былар, моғайын, берәй туйға-фәләнгә йыйынғандыр, тип ҡуйған эсенән. Йыйылған халыҡ быны күҙгә элеп алыу булған, бөтәһе бер юлы һөрәнләп тә ебәргән. «Бына баш үҙе лә килә!» Тәүҙә үк шуны әйтергә онотҡанмын. Аллабирҙе бер нисә ауылға баш итеп һайлап ҡуйылған батыр була. Шуға ла ул килеп етеү менән, көллөһө лә уға дәррәү ҡаршы сығып, атының башынан алып, үҙен күтәреп үк төшөрәләр ҙә, ололоҡлап, ҡуш мендәр өҫтөнә илтеп ултырталар. Ул, бер сама баш-күҙ алып өндәшмәй торғас, ахырҙа: «Был ниндәй оло байрам тағы?» тип һораған. «Ҡаҙан-ҡаҙан иттәрегеҙ ҙә бешкән, турһыҡ-турһыҡ ҡымыҙығыҙ ҙа етешкән. Йәш елкенсәк тә көрәшкә сәмләнеп, бәйгегә елкенеп йөрөй түгелме? Көллөгөҙҙөң дә йөҙө яҡты, һүҙе татлы тигәндәй. Был ҡандайын ҡыуанысҡа булыр, ағай-эне, төшөндөрөп бирегеҙсе. Донъялыҡта үҙ ҡыуанысым ҡалмаһа ла, ил ҡыуанысы иргә уртаҡ», тигәс, йыйындың иң оло ҡарттары Аллабирҙене ҡорға алып, йөгөнлөкләп ултырышҡан. Аллабирҙенең ҡаршыһында ултырған ҡарт былай тип һүҙ башлаған. Икенсе кис. Хуш күңелле ырыу башыбыҙ, һинең инде тол ҡалып, бала-сағаһыҙ көн итеүеңә лә байтаҡ ғүмер үтеп китте. Күпме һыуҙар аҡты ла, күпме елдәр иҫте. Шулай ҙа һинең ҡайғынан баш ҡалҡытҡаныңды күргән көнөбөҙ юҡ. Һин беҙҙең менән һөйләшеүҙән ҡасаһың, табындарыбыҙҙы күрмәйһең, һый-туйҙарыбыҙға ла саҡырып килтереп булмай. Йәнлеккә йөрөмәйһең, беҙҙең менән һунарға ла сыҡмайһың. Әҙернәңдең кереше лә тартылмай, ҡулыңдан уғың да һыҙғырып осмай. Ҡалъяныңда ҡырҡма башлы уғың да ҡалтырамағас, тутығып ятып һөңгөң дә йылтырамағас, елдәй атың да дала иңләп елмәй, бер бурҙайың Муйнаҡ та эйәһен белмәй. Бейәләрең дә мәлендә һауылмай һыуалып бөттө. Үҙең дә ҡайғыңдан арына алмайһың. Былай һин үҙ әжәлеңде үҙең генә ашыҡтыраһың, ә ил-һүлде ҡурсыуһыҙ ҡалдырыуың бар.
Беҙ бөгөн көллөбөҙ беҙҙе элеккесә үҙ күреүең хаҡына, бөтә ҡайғы-хәсрәттәреңде онотоп, ил менән бергәләп донъя көтөргә, теләһә ҡайһыбыҙҙың ҡыҙын һайлап алыуыңды хуш күрәбеҙ. Уларҙың матурлығы ла, батырлығы ла үҙеңә мәғлүм. Сапһа ат атланып сабырҙай, атһа кирелеп уҡ атырҙай ҡыҙҙарыбыҙ бар. Һыу һөлөгөндәй шул һылыуҙар араһынан, исмаһам, берәүһенә күңелең ятмаҫлыҡмы? Алла бирҙе. Дуҫ-иштәрем, ҡәҙерлеләрем, әйткән һүҙҙәрегеҙ, биргән кәңәштәрегеҙ өсөн рәхмәт. Был уйығыҙҙы бер бөгөн генә лә әйтмәйһегеҙ инде. Кәңәштәрегеҙҙең файҙалы икәнен беләмен. Тик ил һүҙен аяҡ аҫтына йыға тип уйламағыҙ. Мин инде олоғайғанмын, сырхауланғанмын. Тулған ай кеүек йәш ҡыҙҙар көҫәр сағым үткән инде, тип ҡырт киҫкән. Улай булғас, тигән уның эргәһендә ултырған бер аҡһаҡал, мин һиңә ҡулай булырҙай берәүҙе беләм. Бала сағығыҙ булмаған тәҡдирҙә лә, ул йәше менән дә, эше менән дә һиңә иш булырҙай бик тә намыҫлы, бик тә күркәм холоҡло, уттай уңған тол ҡатын. Үҙе беҙҙең ауылдарҙан ҡырҙа, Ирәндек буйҙарында көн итә. Зөһрәнең, уның исеме шулай, мал-тыуары ишле, үҙе япа-яңғыҙ булһа ла, көтөүҙәрен бер януар ҙа баҫа алмай. Аҡһаҡал уның исемен ҡабатлауы була, бөтә йыйын бер булып, күктән һөрәнләгәндәй геү итеп ҡала. Раҫ һөйләйһең, аҡһаҡал, раҫ! Уны беҙҙең дә күбебеҙ белә, күрмәгәндәребеҙ ишетеп белә. Ул беҙҙең Аллабирҙе башҡа иш булырлыҡ бисә, тип геү килешәләр. Ҡарттар Аллабирҙене йәнә ҡыҫмаҡлабыраҡ алып, Зөһрәне үҙенә иш итеүен йәнә ныҡышыбыраҡ һорай башлағас, ул бахыр, ҡолаҡтарын баҫып, ни тип әйтергә лә белмәй, аптырап тора ла, ахыр килеп, теге далала осратҡан ят батырҙың әйткәнен иҫләп, бының раҫҡа сығыуын уйлап ҡуя. Шунан, бик серәшеп булһа ла, Зөһрәне бисәлеккә алырға ризалығын бирә. Аҡһаҡалдар, булған халыҡ, Аллабирҙенең ризалығына һөйөнөп, ялан халҡына хас уйын-көлкө, бәйге-көрәш башлап ебәрергә булалар. Ҡарттар менән урта йәштәге ир-ат ҙур түңәрәк яһап ултырышҡас, йәш елкенсәк көрәш башлап ебәрә. Батырға сыҡҡандарға бүләктәр өләшәләр, артабан уҡтан мәрәйгә атышып, мәргәнлек һынашалар. Ахырҙа туйҙы аттан тартыш уйыны менән ослап ҡуялар. Бына көрәшеүселәрҙең дә, мәргән уҡсыларҙың да, хатта атта яҫҡышыусыларҙың да ҡомары баҫылып, ҡарап ултырғандарҙың да танһыҡтары ҡанып, майҙан һил булып ҡалғас, хәл йыйып, тамаҡ ялғап алыр мәл дә етә. Табаҡ дуҫтаҡтарға аш-һыу өләшенеп, йәштәр ҡарттарға алдыр-алдыр ҡымыҙ яһап тарата башлайҙар. Аллабирҙегә иң ҡәҙерле ҡунаҡ күреп, тәкә башы килтереп тотторалар. Түш итенән ҡурҙаҡ та ҡуялар. Уның артынса табынға бишбармаҡ та өлгөртөп, бер-береһенә ит һоғондорошоп, ҡоротлап һурпа эсеп, һыйланғандан һуң, эңер төшкәс кенә тирмәләргә таралышалар. Зөһрәне маҡтап телгә алған әлеңге арҙаҡлы ҡарт Йылҡыбай Аллабирҙене үҙ тирмәһенә алып ҡайта. Ҡарттың бала-сағаһы ла ишле, мал-тыуары ла күп икән. Уландары Аллабирҙене бик ҡәҙер итеп, аҫыл балаҫтар түшәп, яҫтыҡ мендәрҙәр өйөп, йомшаҡ урын йәйәләр. Доға ҡылып йоҡларға ятҡас та, Йылҡыбай һаман Зөһрәне маҡтап, һайрай-һайрай, ахыр сиктә үҙен барып күрергә тип, быны иртәгә үк бергәләп юлға сығырға күндерә. Өсөнсө кис. Иртәгеһен ҡунаҡты ла, хужаның үҙен дә
Айғыр бейәләр кешнәп уята. Тәүҙә хужа үҙе тороп, тәһәрәт алырға һыу йылытып ҡуйырға ҡуша. Унан ҡунаҡ та тора. Иртәнге намаҙҙы уҡып алғас та, Йылҡыбай былай тип һүҙ башлай: «Беҙ юлланыр ер яҡын түгел. Аттарҙың күндәме кәрәк булыр. Һин атланып килгән айғыр малы сыҙамаҫ. Мин һиңә үҙемдең иң яҡшы атымды бирермен. Айғырыңды өйөрөнә ҡайтарып ебәрһәң дә ярар». Ти ҙә уландарына өйөрҙән иң яҡшы 2 ат тотоп эйәрләргә ҡуша. Былар шулай уҡ һаҙаҡтарын аҫып, ҡылыстарын тағып, бер аҙ тамаҡ ялғарлыҡ аҙыҡ-маҙар артмаҡлап, Аллаға тапшыралар ҙа юлға сығалар. Йылҡыбай юлдашына ҡарап-ҡарап ала ла, уның һаман уйға батып, бик бойоҡ килгәнен күрә. Күңелен асырға, албырғатырға ниәтләп, әле уның күрмәгән, белмәгән кәләше хаҡында һөйләмәксе була. Мин һиңә, Аллабирҙе дуҫҡай, буласаҡ кәләшеңдең яҡшы яҡтарын, хужалығын, мал-тыуарын һөйләгәйнем инде. Хәҙер уның әкәмәт ҡыҙыҡ ғүмер итеүен дә һөйләп бирәйем үҙеңә. Ул бит үҙе күгәреп ятҡан бейек Ирәндек тауҙары араһында, япа-яңғыҙ, бер кемдең дә ҡул ярҙамын күрмәй ғүмер итә. Малдарын да бер кем көтмәй, бейәләрен һауырға ла бер кем елегә әйҙәп йөрөмәй. Һауымы еткәс, тирмә эргәһенә үҙҙәре ҡайтып, үҙҙәре таралышып китә. Ирәндек буйы тулы, ҡош-ҡорт та теймәй ти үҙҙәренә. Ул ғүмер иткән ергә беҙҙең батырҙар һирәк кенә барып етә. Мин уның йәйләүенә бер нисә йыл элек уйламаған ерҙән генә барып сыҡҡайным. Ул саҡ уның тол ҡалыуына 1 йыл самаһы ғына булғандыр. Мин унда 2 көн буйы ҡунаҡ булып, шул 2 көндә лә 5 ваҡыт намаҙын ҡалдырмауын үҙ күҙҙәрем менән күреп киттем. Аҙ ғына һөйләр ҙә күберәк һине тыңлар. Һүҙен башлар ҙа шунда уҡ ослап та ҡуйыр ине. Аҙ һөйләһә лә һүҙе күпте аңғыратыр ине. Мин уға былай яңғыҙ ғүмер итеүеңә иҫем-аҡылым китә, бәлә-ҡазаға юлығып ҡуймаһаң ярар ине, тип үҙенә берәй ауыл тирәһендәрәк төйәкләнергә кәңәш тә биреп ҡарағайным. Юҡ, мин бер ниҙән дә, бер кемдән дә ҡурҡмайым. Берәйһе баҫыша ҡалһа, үҙ-үҙемде, мал-тыуарымды ғына ҡурсырлыҡмын әле. Берәүҙең дә ярҙамына мохтаж түгелмен, тине. Шунан башҡа бер ауыҙ һүҙ ҙә өндәшмәгәс, мин артығын төпсөнөп торорға ла ҡыйманым. Йылҡыбай шулай бәйнә-бәйнә һүҙ тоҡсайын бүҫкәртә бирә. Ә Аллабирҙе баш уны тыңлай-тыңлай, үҙенең буласаҡ ҡатынына аптырап, бөтә уйҙарының осона ла сыға алмай килә. Ул инде Зөһрәне яҙмыш яҙғандан ғына түгел, эстән генә эҫенә башлағандан да торған һайын үҙ итә бара. Ара-тирә һорау биргеләп, һәр алған яуабына иҫе-аҡылы китеп, башын ғына сайҡап ҡуя. Күңеле ни күрәһеләрем бар икән тағы, был ни менән генә барып бөтөр икән, тип болоҡһой. Көн кискә һарҡып, дөм ҡара урман үткәлеүенән үтеп барғанда, былар ҡапыл дәү бер болан елеп килгәнен шәйләп алалар. Аллабирҙе уҡ атыуҙа үҙенең элекке мәргәнлеген иҫләп, һаҙағынан күҙ асып йомғансы бер уғын һурып ала ла, әҙернәһенә һалып, атып та ебәрә. Уҡ бөлдөргөһөнә тиклем януарҙың ҡабырғаһы менән ҡалаҡ һөйәк араһына барып ҡаҙала. Болан уҡ тейеүҙән үрә ҡарғып, аҡ бәкәлдәренә барып һөрлөгә. Шул арала Йылҡыбайҙың уғы ла уның муйынына барып ҡуна. Былар аттарынан төшә һалып, доға ҡылалар ҙа боланды салып та ебәрәләр. Унан тиреһен дә тунай башлайҙар. Шул мәл ҡолаҡтарына ниндәйҙер бер ят ҡош саңҡыған тауыш салынып ҡала. Ҡараһалар, баш остарында ғына яман дәү бер ҡош шыҡыйып йөрөй икән.
Ҡанат ҡаурыйҙары аҡ, ә үҙе сапсан бөркөт ҡиәфәтле, ти. Йылҡыбай ҡошҡа күҙ һирпеп ала ла: «Ҡара әле, баш, был бит дәүләтле ҡош булырға оҡшай ҙаһа. Ул, моғайын, беҙҙән ризыҡ һорайҙыр. Был боланды уға бирәйек, бер кискә түҙербеҙ әле», ти. Аллабирҙе лә быға риза булып, боланды урынында ҡалдырып, аттарына атланалар ҙа, бер талай ситкә китеп, был нишләр икән тип ҡошто күҙәтеп торалар. Йылҡыбай яңылышмаған икән. Улар саҡ ҡына китеү менән, ҡош болан түшкәһенә ҡунып, уны ҡарһаланып өҙгөләй ҙә башлай. Аллабирҙе башын сайҡап, аптырап тора ла: «Бөтә әйткәндәрең раҫҡа сыҡты, дуҫҡай. Инде алда ни булаһыларын ҡарап ҡарайыҡ. Алда әле әллә ниҙәр күрәһеләребеҙ барҙыр. Алла ярҙам бирһә, уларынан да имен-аман ҡотолорбоҙ. Тик юлыбыҙҙың ахыры һинең Зөһрәне йәрәшеп, ҡыуаныслы туйығыҙ менән бөтөргә генә яҙһын», тип яҡшыға юрап ҡуйған Йылҡыбай. Бара торғас, ҙур бер күл буйына килеп сығалар. Шунда ҡуналҡа яһап китмәксе булып, бер-ике өйрәк атып алалар ҙа, киске тамаҡҡа шуны бешереп, ашап, таң атҡансы ҡаты йоҡоға талалар. 4-нсе кис. Был ике дуҫты йоҡонан һыу ҡоштарының субырҙашыуы ғына уята. Торалар ҙа, яҡында ғына утлап йөрөгән аттарын эйәрләй һалып, ары юлланалар. Көн төшкөлөккә еткәнсе, шулай бер нигә лә юлыҡмай ғына баралар. Көн бик ҡыҙыра башлағас, берәй ағас күләгәһенә ятып, хәл йыйып алырға булалар. Юлдан ситкә ҡайырмаҡсы ғына итһәләр, былар өҫтөнә оло йәштәрҙәге бер әҙәм килеп сыға. Уң ҡулына оҙон таяҡ тотҡан, сырайы бик йонсоған күренә. Үҙе ап-аҡ һаҡаллы, буй-һыны ҡаҡса, өҫтөнә оҙон йәшел елән кейгән, башына ап-аҡ сәллә ураған, биленә ниндәйҙер серле яҙыу нағышланған ҡәмәр ҙә быуып алған. Беҙҙең юламандар уны күргәс тә туҡтап ҡала. Теге ҡарт яҡыныраҡ килеп быларға сәләм бирә. Былар сәләмгә сәләм менән яуап ҡайтарғас, тағы ни әйтер икән тип өндәшмәй генә тора бирәләр. «Хаҡ мосолмандар икәнһегеҙ, ҡайҙа былай юл тотаһығыҙ? Был тарафтарға ниндәй елдәр ташланы һеҙҙе?» тип һораша башлаған ҡарт. «Был ерҙәрҙән иң көслө батырҙар ҙа 1000 бәлә менән генә үтеп сыға ала. Ошо төпкөлгә уҫал януарҙарҙан башҡа яуыз ен-пәрейҙәр ҙә оялап алған. Бынан имен-аман ҡотолоп сығайыҡ тиһәгеҙ, Алла ярҙам бирһен үҙегеҙгә. Изге пәйғәмбәребеҙ юлдаш булһын. Һеҙҙе осратып кәңәш бирә алыуыма шатмын. Әйҙәгеҙ, минең арттан эйәрегеҙ. Аласығым әллә ни алыҫ түгел. Бынауындай селлә эҫеһендә үҙегеҙ ҙә, аттарығыҙ ҙа бер аҙ хәл алып китер. Ҡарт шул һүҙҙәрен әйтә лә, үҙе алдан китә. Ул шулай яй ғына атлап барһа ла, һыбайлылар аттарын юрттырып та етешә алмайҙар быға. Ниндәйҙер ҡөҙрәт көсө быларҙы арҡан менән тарттырғандай, бер-береһенә бер ауыҙ һүҙ ҙә ҡуша алмай, ҡартҡа эйәреп китәләр. Урман эсләп байтаҡ ҡына ер барғас, ҡарт быларҙы тар ғына һуҡмаҡҡа төшөрөп, ахырҙа бер тау-таш егенә килтереп сығара. Яҡыныраҡ килһәләр, өңөрәйеп торған тау ҡыуышын күрәләр. Тау ҡыуышына етер-етмәҫтән, теге ҡарт быларҙы туҡтата ла. Уң яҡта ҡуйы ҡыуаҡтар араһынан саҡ ҡына күренеп ятҡан бүтәгәләй күк үлән, шау сәскә менән ҡапланған ҡыҫыҡ ҡына аҡланға ымлап: «Аттарығыҙҙың эйәрҙәрен һалдырып, ошо асыҡҡа ебәрегеҙ. Ҡоралдарығыҙҙы ла шунда ҡалдырып, мәғәрә ауыҙында мин сыҡҡанды көтөп тороғоҙ», тип бойора. Юламандар ҡарттың һүҙен тыңлап, аттарын аҡланға алып сыҡһалар, үҙ күҙҙәренә үҙҙәре ышанмай торалар. Бындай ҙа иҫерткес бал еҫе бөркөп торған сәскәләрҙе,
Хуш еҫ аңҡытҡан үләндәрҙе уларҙың ғүмерҙә лә күргәне юҡ икән. Аллабирҙе атының эйәрен тәү башлап үҙе һалдырып утлауға ебәрә лә: «Был ниндәй ғәләмәт хәлдәргә юлыҡтыҡ беҙ?» тип хайран ҡалып тора. Ысынлап та, Аллаһы Тәғәлә беҙҙе үҙе ярлыҡап йөрөй ахыры, тигәс, Йылҡыбай ҙа атының эйәрен һалдырып: «Эйе, беҙҙе пәйғәмбәребеҙ үҙе һаҡлап йөрөтә. Бындай изге әҙәм беҙгә тиктәҫтән генә осрамаҫ ине», тип ҡуя. «Әйҙә йәһәтерәк булайыҡ. Моғайын, ул беҙҙе көтөп тә торалыр». Ысынлап та, былар килеүгә ул мәғәрәһе ауыҙында көтөп тора икән. Алдарында ни күҙ менән күрһендәр, күҙҙең яуын алып, бик затлы балаҫ йәйелеп ята. Ә мәғәрә ауыҙы бик ҙур таш менән ҡаплап ҡуйылған. Таштың уң яғында, 2 сажындай ғына ерҙә, тау яғалап аҡҡан шишмә сылтырап ята. Ә һул яҡлап иҫ киткес ҙур бер тирәк үҫеп ултыра. Ҡуйы япраҡлы йәшел сатыры менән бөтә мәғәрә ауыҙын ҡояштан ҡаплап тора икән. Ҡарт уларҙы күргәс тә: «Итек сарыҡтарығыҙҙы сисегеҙ ҙә, аяҡтарығыҙҙы бынау шишмә һыуы менән йыуып, балаҫҡа баҫығыҙ», тип бойора. Ул ни ҡушһа, шуны эшләп, балаҫҡа баҫһалар, ҡарттың ниндәйҙер ят һүҙҙәр әйтеп, дәғүәт уҡып ултырғанын күрәләр. Ул һуңғы һүҙҙәрен әйтеү була, таш үҙенән-үҙе ситкә тәгәрәп китә. Хужа ҡунаҡтарҙы эскә инергә ымлай. Мәғәрә эсенә һаран ғына яҡтылыҡ төшөп тора. Һулға боролһалар, ишек асылып, көн дә яҡты ергә килеп инәләр. Тауға өңөлгән был мәғәрә эсендә 4 тарафҡа ҡуйылған 4 таш яҡтыртып тора икән. Таш иҙәнгә балаҫтар түшәлгән, ә бер яҡтағы ҡалҡыуыраҡ урынға яҫтыҡ мендәрҙәр өйөп ҡуйылған. «Рәхим итеп ултырышығыҙ, ҡәҙерле ҡунаҡтарым булығыҙ», тип ҡарт тәүҙә урын күрһәтә быларға. «Мин һеҙгә тамаҡ ялғар ниғмәт килтергәнсе, ял итеп алығыҙ», тип үҙе икенсе яҡҡа китеп юғала. Ҡарттың бәләкәй генә туҫтаҡҡа һалып индергән туралған ит осмотон күреп, был беҙҙең кесе телебеҙгә лә йоҡмаҫ тигәндәй, 2 дуҫ бер-береһенә ҡарашып ҡуялар. Хужа быларҙың уйын алдан белгәндәй: «Был туҫтаҡ бәләкәй тип ҡайғырмағыҙ, мосолмандарым. Һеҙ был ниғмәтте көнө буйы ашаһағыҙ ҙа бөтөрә алмаҫһығыҙ», тип кеткелдәп көлөп ҡуя. Баҡһаң, был ысынлап та шулай булып сыға. Күпме генә танһыҡ күреп ашамаһындар, туҫтаҡта ит һис тә кәмемәй, имеш. Ҡунаҡтарҙың быға иҫтәре китеп, башта үҙҙәренең ышанмауҙарына хужанан ғәфү үтенгәндәр. Һуңынан хужа аҡ эсемлек ҡойолған икенсе туҫтаҡ килтереп ултырта. Ҡунаҡтар быны ҡымыҙ тип уйлайҙар, тик ул ҡымыҙ түгел икән. Хужа ахырҙа былай тип төшөндөрөп бирә: был ят эсемлек тик ул үҙе генә белгән шишмәнең һыуы, имеш. Бының менән ул тик дөрөҫлөк юлынан йөрөгән хаҡ мосолмандарҙы ғына һыйлай икән. Шунан ул: «Һыуһындарығыҙ ҡандымы инде?» тип һорағас, ҡунаҡтар: «Ҡанмаған ҡайҙа ул, буйтым ҡанды, хатта йәшәреп киткәндәй булдыҡ», тигәндәр. Шунан һуң ҡарт быларға үҙенең кәңәш бирер мәле еткәнен белдергән дә: «Мин һеҙҙең кем икәнегеҙҙе лә, ниндәй йомош менән, ҡайҙа китеп барғанығыҙҙы ла белеп торам», тигән. Хөр күңелле Аллабирҙе баш, һин Зөһрәне кәләш итеп йәрәшергә, ә һин, Йылҡыбай, уның менән ҡоҙа булып барырға сәфәр сыҡҡанһығыҙ. Һеҙҙең был ниәтегеҙҙе изге пәйғәмбәребеҙ ҙә бик хуп күрә. Ул миңә үҙе күренеп, һеҙҙе ҡаршы алырға ебәрҙе. Өҫтәүенә, ошо һый менән һыйлап, ошо кәңәште бирергә ҡушты. 5-нсе кис. Әүлиә ҡарт һүҙен былай тип башлаған: «Юлығыҙ бик алыҫ булмаһа ла,
бик хәтәр юл булыр. Көн һайын һеҙҙе йыртҡыс ҡоштар баҫып йөҙәтер, үткер тырнаҡтары менән үҙегеҙҙе яҫҡып алырға тырышырҙар. Йәнә айыу, бүре, юлбарыҫ ҡиәфәтендәге януарҙар ҙа ташланыр һеҙгә. Үҙегеҙҙе лә, аттарығыҙҙы ла ҡырҡҡа өҙгөләп ташларға итерҙәр. Бөтә был һеҙ күрер бәлә-ҡазалар бер туған ике пәриҙең сихыры булыр. Уларҙың береһе Зөһрә йәйләүенең бир яғында, икенсеһе Ирәндек аръяғында төйәкләнгән. Икеһе лә Зөһрәне үҙ ҡулына төшөрөргә йөрөй. Тик ул, быларға алданмайынса, бөтә хәйлә-мәкерҙәрен көн һайын иренмәй ҡылған 5 ваҡыт намаҙы менән кире ҡыуып тора. Һеҙ ҙә батырлыҡҡа ғына таянмай, хаҡ мосолмандар үтәгән изге йолаларҙы һаҡларға тырышығыҙ. Һеҙгә был көс-ҡеүәт бирер. Шуның менән бөтә ҡыйынлыҡтарҙы ла еңеп сығырһығыҙ, ти. Шунан Әүлиә ҡарт быларға: «Ҡайҙа миңә уҡ ҡылыстарығыҙҙы килтерегеҙ әле», тигәндә, былар ҡорал-ҡорамалдарын килтереп һалғас, яҡты мәғәрәнән сығып торорға ҡушҡан. «Мин саҡырмайынса бында инмәгеҙ», тип киҫәтеп ҡуйған. Шунан ишеген бикләп, мәғәрәлә үҙе генә ҡалған. Былар күп тә көтмәгән, Әүлиә ҡарт үҙенә саҡырып алған да, ҡорал-ҡорамалдарын күрһәтеп: «Уҡ ҡылыстарығыҙ хәҙер нисек үҙгәргәнен күрәһегеҙме?» тип һораған. «Күрәбеҙ», тигән Юламандар. «Уҡ башаҡтарыбыҙ алтын һымаҡ ялтырай, ҡылыстарыбыҙ ҙа сәс бәкеһе төҫлө үткерләнеп киткән. Ҡорамалдарығыҙҙың тылсым көсө бер ялтырап тороуҙа ғына түгел, уларҙың асылында. Тоҫҡап атҡан уғығыҙ сәпкә теймәй яҙа китмәҫ. Тейгән бере януарҙы ғына түгел, ен-пәриҙең үҙен дә юҡ итер», ти. Шунан әҙерәк уйланып торғас: «Үҙегеҙҙе лә яра йәрәхәттән һаҡлар тылсымым бар. Мин һеҙгә берәр күлдәк менән бүрек бирәм. Тәнегеҙгә тейгән һәр харам көс шунан юҡҡа сығып торор», тигәндә, мендәр аҫтынан 2 кәрмәзин күлдәк менән 2 ҡара төлкө бүрек сығарып биргән. «Бына шуларҙы кейеп алығыҙ ҙа, аттарығыҙҙы эйәрләп, уҡ ҡылыстарығыҙҙы тағып алып, мәғәрә ауыҙы алдында мине көтөп тороғоҙ», тигән. 2 Юламан, ҡарт ҡушҡанса, күлдәк, бүректәрен кейә һалып, ҡорал-ҡорамалдарын тағып, аттарына атланалар ҙа, йәнә тау ҡыуышы алдына килеп, көтә ҡалалар. Килеп туҡтауҙары була, 2 ҡулына аҡ ҡойолған, 2 туҫтаҡ тотоп сыҡҡан теге ҡартты күрәләр. Ҡарт, икеһенә 2 туҫтағын һоноп, эсә алған тиклем эсергә ҡуша. Батырҙар, күпме генә көсәнеп ҡарамаһын, туҫтаҡтарҙы эсеп бөтөрә алмай, кире ҡайтаралар. Әүлиә ҡарт: «Ниңә эсеп бөтөрмәнегеҙ?» ти. «Башҡаса булдырып булмай», тип яуаплай былар. «Улай булғас, ризыҡты тәләф итмәй, аттарығыҙға эсереп бөтөрөгөҙ, уларға ла көс-ҡеүәт кәрәгер», ти ҡарт. Аттар бик яратып эсеп, туҫтаҡтарҙы бушатҡан, ти. «Хәҙер инде юл башлаһағыҙ ҙа ярай», тип ҡарт хәйерле юл теләп ҡалған. Батырҙар, Әүлиәгә рәхмәттәр уҡып, тылсымлы кейемдәренә, ҡорал-ҡорамалдарына ҡыуанышып, хушлашалар ҙа йәнә юлға сығып китәләр. Бер нисә көн рәттән бер нигә тарымай бара. Тик ашарҙарына ҡош атып алалар ҙа, тамаҡ ялғап алғас, йәнә ары китәләр. Күҙҙәренә инде алыҫтан күгәреп ятҡан Ирәндек итәктәре лә күренә башлай. Тик Әүлиә ҡарт юраған ҡыйынлыҡтарға юлыҡмағас, ул әйткән һүҙҙәргә шөбһәләнеп тә ҡуя былар. Ҡапыл шул саҡ аяҙ күктә ҡара болот ҡабарып сыға. Текләберәк баҡһалар, был ҡара болот та түгел, ә донъя ҡаплап килгән ҡоштар тубы икән. Ябырылып килгән ҡош күсенең
шомло тауыштарын шәйләп алғас ҡына, былар Әүлиә ҡарттың һүҙҙәре раҫҡа сығыуына ышаналар. Ҡалъяндарынан әҙернәләрен, һаҙаҡтарынан уҡтарын ҡармап алып, был ҡош яуын ҡайтарырға әҙерләнеп тә бөтмәйҙәр, төлкө, ҡуян яҫҡыған бөркөт ише быларға ҡош яуы ябырыла башлай. Ни булырын алдан иҫкәртелгән батырҙар ҡаушап ҡалмай, уҡтарын сойорғотоп та ебәрәләр. Атылған бер уҡ яҙа китмәй, сәпкә тейеп, ҡошо менән бергә ҡолап төшә. Ҡош күсе быларға ҡунып-ҡунып алһа ла, тылсымлы кейемдәргә ҡағылыу менән үк тырнаҡтары тупарылып, батырҙарҙың аттарына ғына баҫыша башлай. Ә аттарға тылсым ҡөҙрәте ҡағылмағас, тәндәре әрнеүҙән үрәпсеп китеп, тыпырсынып дуларға тотоналар. Батырҙар ҡындарынан ҡылыстарын һурып алып, һыбай килеш аттарының баш ҡойроғон һаҡларға тырышалар. Был ҡаты алыш шулай төш ауғансы бара. Әгәр ҙә мәгәр ярҙамға әлеге тәғәм ризыҡ биргән аҡ ҡош килеп етмәһә, алыштың ни менән барып бөтөрөн күреү ҙә бик икеле булыр ине. Теге аҡ ҡоштоң баш осонда күренеүе була, был ҡара ҡош яуын пыран-заран килтереп, һәр ҡош төрлөһө төрлө яҡҡа осоп китеп бөтә. Теге аҡ ҡош ике юлсының еңеп сығыуына ҡыуанғандай, һаман быларҙың баш осонда шыҡыйып йөрөй икән. Былар аттарынан төшөп, атҡан уҡтарын йыйып алырға итһәләр, ни күҙҙәре менән күрһендәр, бөтә атылған уҡтар һаҙаҡтарына кире инеп ятҡан икән. Батырҙарҙың уны-быны күреп торорға форсаттары ла булмаған. Йылҡыбай менән Аллабирҙе был хәлде Алла ярлыҡауына юрап, аттарынан төшөп, доға ҡылалар ҙа, саҡ ҡына хәл йыйып алғас, ары юлланалар. Ә ҡош һаман быларҙың арттарынан ҡалмай, баш осонан осоп килә икән. Былар ҡошто һыйламаҡсы булып, берәй йәнлек-фәлән юҡмы икән тип, тирә-яҡҡа ҡараңғылап килә торғас, елеп барған бер мышы күреп ҡалалар ҙа, артынан төшөп ҡыуа китәләр. Йылҡыбай алғараҡ сығып, уғын атып ебәрһә, уҡ мышының нәҡ боғаҙына барып тейә. Януар тәкмәсләп барып төшкәс, тиҙ генә уны сала һалып, тиреһен яртылаш ҡына тунайҙар ҙа, ҡошто саҡырып алып, ризығын биргәс, ары китәләр. Ҡош быларҙың һүҙен аңлағандай, мышыға килеп ҡуна ла, йолҡҡолай ҙа башлай. Батырҙар шул урында аттарынан төшөп, шишмә буйында ғына ҡуналҡаға туҡтайҙар. 6-нсы кис. Юлдарының икенсе көнөндә Йылҡыбай менән Аллабирҙе иҫәп һанына сыҡҡыһыҙ бүреләр өйөрөнә тап була. Тик бындай һунарға бер өйрәнеп алғас, байтағын ҡырып һалыу, ҡалғанын ҡыуып ебәреү әллә ни ауырға ла төшмәй. Бер аҙ ер киткәс, быларға ҡот осҡос итеп айыуҙар үкергәне ишетелә. Яҡыныраҡ барһалар, үҙҙәренә таба аҡ-ҡара күрмәй ябырылып килгән айыу көтөүен күрәләр. Батырҙар ҡурҡып тормай. Уларға уҡ яуҙыра ла башлайҙар. Атҡан бер уҡ айыуҙы үлтерә яға. Тик бының һайын улар арта ғына бара. Айыуҙар быларҙы ҡамап алдым ғына тигәндә, ярҙамға теге аҡ ҡош килеп етә. Ул һәр януарға йәшен ташындай барып ҡуна ла, ҡанаттарын һыҙғыртып суҡышы менән өҙгөләп, айыуҙарҙың ҡотон ала. Тегеләр алдын-артын да ҡарап тормай урманға һыҙалар. Быларынан да ҡотолдоҡ тигәндә генә, ике юлбарыҫ сабып килгәне күренә. Былары икәү генә булһа ла, айыу бүре ише генә түгел икән шул. Ажарланып, күҙҙәренән осҡон сәсрәтеп килә яталар. Әгәр ҙә был икәүҙе ғәләмәт йыртҡыстан күктән ярлыҡаусы булмаһа, юлаусыларҙың көндәре шунда уҡ бөткән дә булыр ине. Аллабирҙе уғын беренсе булып атып ебәрә. Уҡ үҙенә ташланған януарҙың арт һынына барып ҡаҙала.
Юлбарыҫ, яраһын да тоймай, атының муйынынан матҡып алыуы була, Аллабирҙе ҡылысы менән уның арҡаһына арҡыры сабып, яртылаш билен өҙә яҙа. Йылҡыбай шул мәл хәтәр хәлдә тороп ҡала. Ташланған юлбарыҫы уҡ атырға ла ирек бирмәй. Уның биленән эләктереп алып, атынан һөйрәп төшөрә лә, аяҡтары менән ергә ҡуша иҙә лә башлай. Теше-тырнағы менән ҡырҡа өҙгөләп ташлар ине, тылсымлы кейеме генә уны ҡотҡарып ҡала. Шул ике арала Аллабирҙе үҙ януарының эшен бөтөрөп, дуҫына ярҙамға ташлана. Ике һелтәнеүҙә януарҙы үлтерә саба. Юлбарыҫ аҫтында ҡалған Йылҡыбай саҡ-саҡ аяғына баҫа, ә дуҫы уны үлемдән алып ҡалыуына ҡыуанып бөтә алмай. «Хәл йыйып ал», тигән ул Йылҡыбайға, «ә мин шул арала быларҙың тиреһен һыҙырып алайым. Беҙгә ат ябыуына ярап ҡалыр, итен ҡошобоҙға бирербеҙ». «Юҡ инде», тигән Йылҡыбай, «ике тире лә һинеке, ике януарҙы ла һин үлтерҙең бит, мине лә үлемдән алып ҡалдың. Ниңә юҡҡа һүҙ көрәштерергә? Һинең урыныңда мин булһам, һин дә үҙеңде аяп тормаҫ инең бит», тигән Аллабирҙе. Шунан ул януарҙың тиреһен тунарға керешеп, береһен тунап та бөтмәй, теге ҡош иткә ҡунып, ҡарһаланып ашап та бөтөрә. Аллабирҙе тиреләрҙе киптерергә ергә йәйеп һала ла, аттарҙы эйәрҙәрен һалдырып, үлән утларға ебәрә. Унан үҙе лә хәл алып ятҡан дуҫы янына, баш аҫтына эйәрен һалып, һуҙылып төшә. Йылҡыбай бер аҙ тын торғас, былай тип һүҙ башлай. «Әүлиә ҡарт күрәҙәлек иткәнсе, беҙҙе әле, дуҫҡай, алда йәнә бер ҡыйынлыҡ көтә. Быныһы иң ауыры буласаҡ. Пәрей төйәге инде алыҫ та түгел буғай. Иртәрәк юлланһаҡ, төшкә барып та етербеҙ. Алла ярҙам бирһен инде. Пәрей менән алышыр алдынан иман тоторға онотоп ҡуймайыҡ тағы». «Шулай шул», тигән Аллабирҙе лә, уның һүҙен ҡеүәтләп, «эште бер башлағас, ахырынса ныҡ тоторға кәрәк инде. Тик мин шуныһына шикләнеп ҡуям. Зөһрә йәйләүенә, тим, дөрөҫ юл менән барабыҙ микән?» «Бында икеләнеп тораһы ла юҡ», тигән уға ҡаршы Йылҡыбай. «Ҡошобоҙ бит беҙгә юл күрһәтеп, алдыбыҙҙан бара лаһа. Күрәһең, Әүлиә ҡарт уны беҙгә юлдаш итеп ебәргән». Былар шулай һөйләшә торғас, бик ҡаты йоҡлап китәләр, ә иртәгеһен хәл йыйып, еңеләйеп килеп торалар ҙа ҡош артынса юлға ҡуҙғалалар. Көндөң яртыһы башта һил генә булһа ла, төш етеүгә ҡаты дауыл сығып, күк күкрәп, ҡойма ямғыр яуа башлай. Еүешләнеп-нитеп китмәһен тип, былар уҡ һаҙаҡтарын тиреләре менән бөкләберәк ҡуялар. Өҙлөкһөҙ күк күкрәп, йәшен таштары ялт-йолт килеп аттарҙың алдына уҡ сатырҙап барып төшә. Аттар ары барыуҙан өркөшөп, ҡолаҡтарын шымайтып, серәшә-серәшә генә киләләр. Йылҡыбай шул саҡ. Көндөң былай кинәт алмашыныуы тиктәҫкә генә түгелдер. Был, моғайын, теге яуыз ен-пәрейҙәр ғәрәсәтелер, тип әйтеүе була. Ҡапыл күк ҡабағы асылып китә лә, быларҙың күҙ алдында ап-аҡ ҙур бер тирмә пәйҙә була. Яҡын-тирәлә мал-тыуар заты күренмәһә лә, тирмә типһене тапалып, үләне ҡыуарып бөткән. Былар шаҡ ҡатыуҙан иҫтәренә лә килеп өлгөрмәй, тирмә эсенән ибәтәйһеҙ, оҙон, алпамыша һынлы бер әҙәм килеп сыға ла, йән өшөткөс тауышы менән: «Һеҙ кем булаһығыҙ? Ни йомош менән? Ҡайҙа китеп бараһығыҙ?» тип һорай. «Беҙ илгиҙәрҙәр, Зөһрә йәйләүенә юл тотабыҙ», тигән яуапты ишетеү менән, теге ғифрит ҡысҡырып уҡ ебәрә: «Әһә-һә-һә! Минең яратыуымды ек күреп,
Миңә бисәлеккә килергә ҡаршылашҡан Зөһрә һылыуға икән. Ярай, тик минең һеҙгә бер шартым бар. Һеҙ башта бына минең менән көс һынашып ҡарағыҙ, тигән ти был ғифрит. Һинең менән көс һынашырҙай хәлебеҙ юҡ шул беҙҙең. Һин йәшһең, ә беҙ инде ҡартайғанбыҙ. Әгәр ҙә шартыбыҙға күнһәң, уҡ атышып ҡарарға ризабыҙ, тигән Аллабирҙе быға. Бындай һүҙҙе ишетеп, пәрей яман ҡаты үкереп ебәргән икән, уның тауышына эйәрләнгән аты сабып килеп еткән. Эйәрендә ҡоралы ла бар икән. Пәрей аяғын өҙәңгеһенә лә тейҙермәй атына һикереп менгән дә, уҡ һаҙағын ҡармап алып, батырҙарға былай тип ҡысҡырған: «Эй мәхлүк мосолмандар, икегеҙ ике яҡҡа китеп, атып ҡарағыҙ миңә. Шунда уҡ орсоҡтарығыҙҙың ни икәнен үҙегеҙ күрерһегеҙ. Һеҙҙең ул Зөһрәгә бүләккә илткән уҡ һаҙаҡ тигән нәмәгеҙ ҡоралмы ни? Орсоҡ бит ул!» Йылҡыбай уның мыҫҡыллап көлөүенә ҡаршы: «Алышырға үҙең саҡырғас, тәүләп үҙең ат!» тигән икән. Пәрей быларҙың тартыныуын күреп, сажин буйлы уғын ҡолас етмәҫ әҙернәһенә һала ла, арҡандай керешен тартып, эстән иман шартын уҡып торған Йылҡыбайға атып та ебәрә. Тау ярырҙай тауыш сығарып килгән уҡ, тылсымлы кейемгә барып тейеү менән, ҡаҡлығып китә. Йылҡыбай, бер ни ҙә булмағандай, эйәрендә сайҡалып ҡына ҡуя. Быға асыуы ҡабарған пәрей, күҙ асып йомғансы, икенсе уғын һура һалып, ҡымшанмай ҙа торған Аллабирҙегә атып ебәрә. Уғы тағы ла ҡаҡлығып киткәс, пәрей йән асыуынан хатта тештәрен шығырҙатып ҡуя. Шул саҡ Йылҡыбай ҙа уғын һурып алып: «Хәҙер инде беҙҙең орсоҡтарыбыҙҙың да тәмен татып ҡара!» тип ҡысҡыра. Сихырлы уҡ шундай ғәйрәт менән пәрейҙең ҡабырғаһына барып ҡаҙалғас, теге сайҡалып китә. Ә Аллабирҙе атҡан уҡтан ул, тауҙан таш аҡтарылғандай, ергә гөрҫ итеп барып төшә. Хатта күк күкрәп, ер тетрәп ҡуйғандай була. Батырҙар уның ҡолап ятҡан мәлен ысҡындырмаҫҡа тырышып, ҡылыстарын һура һалып, сабып килеп етһәләр, бының аты сапсынып, яҡын да ебәрмәй, типкеләп хужаһын ҡурсалап тора. Шул мәл, бөтә алышты күҙәтеп, баш осонда шыҡыйып йөрөгән теге аҡҡош бөркөт сапсанлығы менән пәрей атының башына килеп ҡуна ла, бының күҙҙәрен соҡорға керешә. Ат өркөп сабып сығып китә. Аҡҡош һаман бының күҙҙәрен соҡоп бара. Шул арала пәрей, ҡылысын һурып алып, бер һелтәүҙә, бер юлы ике батырҙың да башын сабып осорорҙай булып, быларға уҡтала. Ул аяғына баҫып торған хәлдә лә һыбайлы батырҙарҙан байтаҡҡа бейек икән. Шулай ҙа Хоҙай ҡөҙрәте менән батырҙар уның һелтәнеүенән янтайып ҡалғас, үҙ ҡылыстары менән бының башын яра сабалар ҙа, пәрей үкереп ергә ауа. Аллабирҙе атынан төшә һалып, бының башын сабып өҙә. Сихырсы ен-пәрейҙәрҙең кәүҙәһен утта яндырырға кәрәк икәнлеген иҫләп, ҡоро сытыр-сатыр йыйып килтерәләр ҙә, ут ҡабыҙып, пәрейҙең кәүҙәһе менән башын шунда килтереп ауҙаралар. Пәрейҙең гөлө күккә осһон тип, утҡа утын өҫтәп торалар. Һуңынан тәһәрәт алып, салауат әйтеп, доға ҡылалар. Тирмәһендә берәй нәмәһе тороп ҡалмағанмы икән тип, аҫтын өҫкә килтереп ҡараһалар ҙа, бер ни ҙә табылмай. Пәрейҙең уҡ һаҙағы менән ҡылысын яндырмайынса, Зөһрәгә бүләк итеп алып бармаҡсы булалар. Тик аҡ ҡош ҡыуып алып киткән атын ғына ҡулға төшөрә алмауҙарына үкенеп торғанда, уныһы ла ҡош әйҙәүе аҫтында сабып килеп, батырҙар алдына туҡтай ҙа теҙгененән алырға башын бирә. Былар уның эйәрҙәр ҡашына пәрейҙең уҡ һаҙағын,
Ҡылысын бәйләйҙәр ҙә, бынан 1-2 көнлөк кенә ҡалған Зөһрә йәйләүенә табан юл тоталар.